turi nimba niwiganire kanyana Imana irakuzi reka kurira ntacyo wihebura kanyana mwana wa mama Imana irakuzi Deni. Oh. Perezaye. None kutandamu. Yashari badangana bati. None Deni ndakubaze nukuru. Kutarutse kuza kukazi bize gute? Kutarutse kuza kukazi. Ari nk'utarutse. Hewe. Narironkeye amahera. Amahera. Ati guterura. Hari umuntu mu boss bidafise amahera. Niba bamutaga ndebe gashaba bitandera. Vesa. Vesa akunda ujya mukobwa yitwa Kanyana. Kanyana? Kanyana ujya nyine. Uyo Vesa uvuze? Afisa amahera. Afisa amahera. Cyera mpamagaye ntijo ndabatahanduye. Ndabonye ikimanjema. Ikimanjema neza. Shitsi. Anzimana. Kanyana akudana musaza wanje. Ego. Musaza wawe ntabyo arutse. No bimenya nkaba ntaratonda kwa Bakanyana. Urabizi ko musaza wawe ndamukunda. Hinge reka ntusesere udufu. Hinge ntusesere udufu. Arambwira ati ugenda ubwire musaza wawe arekane na Kanyana. Nzamugurira inzu, ndamugurira imodoka, ndamuha amahera ndaramukwarondera umukobwa mukwere. Bose wewe nuwishire kugihe. Ndabyumva. Arangije arambwira ati ndamukora igediri. Akeneye Kanyana reba ibyo bintu byose arimo aratanga kuri Kanyana. Kanyana atazi kwisiga nitiro Kanyana. Kanyana ujya aramusinye. Abanga babacu bayakunda. Wowe yahereje mu bagamba. Bajya baradutwara mu bati tutazi. Arangije nyimpera vase yangaye. Ibihumbe. Amajana 2. Aya. 2 ukorera umwana. Wewe. Hari kumara kwasise mbona nto. Niyo mpamvu nariko ndarengana cyenda kubona ndakubaze. Tutege imibiri yacu tugiza kuyiruhura. Imana iduhezage. Haje Imana yampaye agafungo. None gashade nindakubaze. Nka jewe ubuhonye nenyereje mwino misi. Yambana mwe n'imikoshi nyabaki. Harababa. Bamaze imisi atakintu ndonka. Uragenda ugatonda ukabura n'amera yitagiza gutaha. Ni ibintu rero reka shagutwenga hagutwenga Imana yaraguhezagiye Desamini wamvu ntigeza kuruhuka. Hajya turagenda. Ubu ndagenda. Nkako nje ntahora nkorahe nkagira ibintu. Nkihindukiza. Nkasubira. Naruse. Ego amezi ni mabi. Ubarimo baragurira amaka y'abantu. Urabona narahevye areka piravisi. Narahevye ndaduze ndagira imikono ndagira iki? Ndakinisha yinda. Nkurahe reka shade ni handaruye mwino misi ndarushe. Umviriza rero umwana wa mama azi turaturuhana. Ingo mpfenda ndakopeshe basi 30 basi uzabunyishura ni haba heza 30. Tugenda n'amani murenzi. Bakabavuga amarandi bakundana. Wowe wa mbere ngiri joro rumva nta hamwe nje ndaruhuka nanje Imana wabwa icubahiro. Hewe ega wenda kubarira ega tutaruguse twasaza cyangwa Imana yandushe Imana yawe ngira yandushe none ko ntonda nka parika nkabura ngira Imana yandushe no gutima ndagira kuruhamwa na mama tugende umeze utwo nze ko yo mani imisi 2 basuruhutse mu nzu none nzojya 10 bikunde ku Orinde.
God. Konzi kutari hasa. Konzi ko Imana yakuremye uri umwe. Sha. Nubwo no wangomba gupfa. Ntumva amaboko yawe. Kanyana. Kanyana. Jo ari hasa jawe cyangwa ni wewe? Kanyana we, Kanyana. Mana ndagusabye mana ni mana simenye ko ndarota mana. Simenye ko ndarota nsubiye kandi kubona na Kanyana. Kanyana. Uracyariho? Gira byagenze gute? Numbwiye ko ndiko ndarota ko ba wasimvye ijya portal. Ninge nari ndende. Avuga kuvuga n'amajyamo menshi gusa numva ameze neza umugabone. Isuku ntibyagenze. Byamugo gasa n'umuhungu. Idefisa kandi. Yaje aravugira ngo nubwo ashaka ko dukunda. Muri ko nashaka byo kwivuga. Acha aravugira bacha barasohoka. Nacisohoka. Mazi miss ni cyane imbere ya portal. Urabona ukuntu nonze na yabuze jewe naje umutima wari uzuye intuntu ndakubaza amakete yose nandikiriye ya rukundo warayabona nawe urabona mukunze nakwishura ijya mbere kite jya mbere ryojo ngo yaritaye mu mazi ijya kabiri naryo ngo yarari mu ivye nabonye ijya gatatu gusa nabonye ijya gatatu ndagukumbura Kanyana ndagukumbuye mu byukuri nukuri nanifise ubwoba ko nazosura kandi ko kubona Nzi ko biri kose nubwo byari kuba biraba bigevye nzi ko ndatuma ukunda Kanyana nandi ndabona cyane Kanyana maboko agera gukumbura n'igituza cyangwa bizuza uno musi ntumbwiye kuza gutaha turaza kwirigwana amukuri kwimana nose ndakurekura turataha ni bose rero umva ubo baca banyije Kanyana turataha na Kanyana tujani waje bazo Kanyana turaguma na Kanyana Kanyana ntugende Kanyana Wait. Barabaye inkozi zikiri gusa Kanya birahira ntube wakoze n'ikintu natuma ku musheri wanjye bari bagiye mbwira hari ikintu natuma gukoreye mbwira ko hari ikintu natuma gukoreye bari bagiye gufata ku ngufu cyane n'abana wagize neza siko wakomeretse hari icyo yakoze hari icyo yakoze mama hari icyo yakoze uyaceze kundabara sawa mama hari icyo yakoze oya Dr. kwa mganga tuje muhira uruhuke uri akumugongo siga mama tuje muhira urakoze Mvita subira muhira uri we ntubone ukuntu umeze. Jese subira muhira. Nibiki ushaka ngira iki je? We buri munsi nukuzina kugenda aho kazi. Je uno musi shaka ko twirigwana. None utwirigwana hama ndeke kurondera raso. Ushaka ndakugira iki muri kino gitoro? Je shaka mahera. Amahera yi. Amahera je nagiye kuri ecography bambwiye ko ufise abana batatu.
munda je nshaka amahera je nshaka ibyo ndabizi ibyo abana batatu ndabizi ubu rero je ngiye kurondera amahera mfise idiri mperuka gukora nta mahera mfise muri uyu mwanya ngiye kuyarondera idiri nyabaki hariko haregereza ngiye kwishuza oya umviriza mfise umubosi nakoreye idiri rero ngiye kumwishuza ndabika ubu ndonka amahera yawe ndonke n'amahera tugura inyuze impuzu z'umwana wana ko yegereje ndakumenyereye n'ubugo mbugende urazonye nugiye buri munsi ngo ngiye ku kazi n'amavuta hari n'amata naniki none ubwo mbusige jewe gute je ndavyumva ivyo byose uri kurambira ndabibona ndabona kunaniwe ndabona kuri mu kuvyara ndabitahura nanje niyo mpamvu ngiye kurondera amafaranga kwidiri mperuka gukora none ubwo ntanga nafise imivugo yose irera mugabo hari idiri nakoze kandi iteza ko amahera yemeje ivyo byose uri kuransaba ndazibirimo usubira muhira je sisubira muhira buri munsi uzinduka ugenda none wowe nakojana umeze uko basi wowe ukeneye kugira ingorane mu nzira jewe rero sindabibona ahubwo nyambara uko uyo boss wavuze ko ugomba ugendeko je turajana twojana umeze uko nana kimwe ndiyengenga ndiyumva turajana subira muhira jamana yazana boss nije nja kumwirabira wowe urabizi none wewe urajana kuri uwo mu boss wawe kubera je niwe ushobora kunsiga muhira kandi unatana kimuragura uyu munsi je ndazingiye kuraba uwo mu boss wanje idiri twakinye ndazi yuko uno munsi amafaranga ko narayirangije rero wewe usubira inyuma amafaranga yose ndazinda yazana sawa je nta kibazo jereka nsubira inyuma ariko ku mugoroba asha umenye amahera sinze ndazi ejo uzozinduka muri ecographe barabe yuko utwo twana dutatu twaba tugikomeye bameze neza ecographe naragiyeko ejo kandi tugenda no muri shopping turabe izo mpunzi sivyo sawa ndaje mukanya ngiye ubunyene sawa boss idini naramaze kuyirangiza nizere yuko hasigaye ko umpa amafaranga mbega aho ndakubaza agakobwa karagukunze jewe nkoze akazi sinza nkora ibintu bidashitse ahubwo iyo mbare yuko ibyo wamukora byose atana kimwe kigira gishika boss ko nkarira ni kubera iki habaye iki je nzi yuko akazi nakarangije kose umukobwa ari ko no mu mutima wanje tawuriyo ariko boss je nzi yuko akazi uko twagavuganye nagakoze nzi yuko namaze kubirangiza ibyo twavuganye hasigaye wewe umva nyagahungu basanzwe bakundanye kaciye gashika nk'umumarayika umva nimba kavuye mu ijuru nimba kakorokanye ntabyo nzi umukobwa umutima wose kaje gahungu karamutwaye umutima kakorotse nk'akamarayika byose byarapaze byose birapfa ariko ibyo si jewe je wanje twavuganye narabirangije ibyo si jewe nkeneye amafaranga umviriza rero nibwo ushaka amafaranga yasigaye gerageza uburyo bwose urondere ikindi kintu wokora ariko umukobwa ndamurongo boss sico gusa ahubwo reka kujuragirika mu mutwe ako gahungu ataco kamaze aho gahungu atakintu kamaze igikwiye nuko karangiza hamukifatira umukobwa wawe uravuze ijambo ryiza kuko maze igihe mfise ibicuro byo gukora amaraso ndumva neza yuko uwo muhungu nutuma mbona yapfuye nyarasa dukora akazi je nirondera amafaranga kuko nivyo bintunze amafaranga ndanayakeneye cyane muri iyo minsi ndayakeneye cyane gose ahubwo ako gahungu kakutesheje umutwe uri mu boss afise amafaranga uri mu boss atacabuze ukara udasinziriye kitwa gute kugira ngo nze noroherwe nimba ari ramforo nzosaba nzoyisabe ubanza kumbwira izina ndakamenye neza n'icyo nakora none sako ngaha muri quartier cyane gose bakitwa Berahino ngo Berahino ndashaka kubona yapfuye Vincent Nibiki Vincent, you have a fuck mind. Uburo ugomba kunyinjirira. Why ugomba gusesa amaraso? Urumva neza ko ubwenge bwawe ukwiye neza mu mutwe? Cyangwa umukire ngo ugirako? Nta mahitamo ufite. Nta mahitamo ufite kandi uri kurahitamo.
umviriza wa mukobwa utanyicira idiri niko kazi kantunze. Ziba je sindiko ndavugana nawe mbwa mukobwa ndiko mvugana na musaza wanje kandi nikindi je sishobora gutinya ngo nukuri umwicaye umuntu afahageze. turaza guhura kuri kakabari. Vincent, ibyo ushaka kora byose ntacyo uzoshikako. Urukundo ntibaruhata kuko umuntu akunda uwo yiyumvamo. Ujya muhungu nubwo wowe mwica no munsi ujya mukobwa ntashobora gukunda atagukunda atakwiyumvamo byose nta na kimwe uzoshikako n'ubusa gusa. Abakobwa barahari kandi n'ugukunda arahari. Wowe ushaka gukunda ku ngufu n'umukobwa atagukunda. Vincent, kwica si yo mahitamo yawe. Kwica si bwo buzima bwawe kandi n'ikintu utegerezwa kumenya. Ujya muhungu bakagira ikibazo kimubako jewe sindabona ubushikawe nzo kwiyambura nzo gukaraba neza arabuciye nukuri kwimana nagutanduza ubwaki udakeneye gufata intumbero nziza mu byose ubihebe. Urabona jewe uzo kwiyumvira wambonye mbure n'imvizi zo nagira mu mpimba atakuraba atakugerako narakumeneye ibanga uzofa witunire mujya mpimba hamwe uzo kwicuza ibyo wakoze hamwe uzo kwicuza wiyumvira icyo wabikoreye. Ikibwirwa n'icumva cyerekwa n'ikibona. Mama kakunde. Ni sawa. Ni sawa. Makuru y'imisi. Nukuri je ni meza. Cyanda kubona nagasigati. Aka no kumusego usangako. Ugumuka. Ubu mba muya nakataguye buto nyene ugira mwibarabara nyene nibungore. Ugumujya kamwe kamwe. Cyanda kubona kweli. Bo banzaza kurera umubebe ubu ndabibona. Yo umye. Ewe meka kuri ecography bamye ngo ni batatu. Sa? Batatu? Uzobashobora. Yo hewe regani unanigwa navyawe nicawe niho kinanigwa. Mbe ndakubaze. Umaze iminsi yuko nakikubona numwira n'ubwihaca maze iminsi nakubona. Shabyihorera ibyo nje ni hatazi. Siko nayo maze iminsi banyugaranye. Sa? Maze igihe banyugaranye ntasohoka mu rupangu ndi mu rugo. Ibyo bintu wakoze bovuma kugaranye mu nzu byo bari bintu nyabahi. Iyo kosa waba warakoze igihe bari kosa nyabake kugira ugume mu rupango bakugaranye igihe bari kosa nyabake. Yari itegeko nyene bari bambwiye ko nzova mu irari uko nemeye Vincent ko dukundana. None wewe ndakubaze kunzi uko mukundanye na birahine. Ibyo bintu je bya sindavyumva neza kuko nubo kugaranira mu nzu. Sinana bikubwiye n'ubwa mbere ko bashaka ko dukundana na Vincent. Umva nayo maze igihe ngene nugaranye. Hava muhira gusa ubu ndashima ko navuye. Vincent none umugore uzi nabo nagoye no kuvuga. Sha nukuri je ndanezerewe gusa ko nabaragukiye no mu nzu. Ubu widegemvya utembera nukuri ubu nisongira no muhira uzozuraza nyene kundamutse. Nzoza nukuri gusa Vincent yacaza muhira arabaye itegeka ati sinkene kundushika kugarana cyamba ndabitomboreyemo. None cyanda bitomborera amasha ahubwo ruzi namakuru. Mudodo uritembereza nga ku mugoroba. Nukuri aha muri site yiwacu asigaye abantu bafata ku ngufu. Utwigeje ubatse kufata ku ngufu nanjye. Yeye wewe ariko mana umuntu yagomba kutwononera akanyana wacu. Hewe narahatswe bebe buravuye ku ishuri amasaha aragiye ahubwo reka nyaruke nza nagenda ariko je ndarabi ibi uramutwe aha abagabo bari kubagenda bafatana ku nguvu. Iyo mikoshina ni imikoshina ukuri. Iyo mikoma irakabura imvyaro irakabura guheka nk'abandi. Kweri kanyana wacu iyo izo ngorane zagomba zishikire wewe Kanyana. Mugeze gawe je naramubabariye vraiment nakibonye uko ari gingu kifata uko nyene ndamuna kirango ze kinini yaga kivyibushe ega cyo kukwica
nukuri cyari kukwica Simana yaramfashije n'ivyabaye nta cyabaye bera hino nagenda mubona aza kuntabara je nico gutuma nama ndaguhanura nukuri kw'Imana urya mungu ntuzomuveko nukuri urya muhungu uzomuguma inyuma nukuri aba Vincent nabo ngo uva inyuma nukuri uva inyuma bera hino nukuri bera hino n'Imana yamumpaye ndashima nyene mba numva ndiho turi kumwe nawe ahubwo reka ngende gusa ubu byumvisa neza turagenda mije iyo mikoshi nukuri kw'Imana ariko mana bareke da umukoma nukuri kw'Imana agomba kudufata umwana wakungu mana yanje we wese nakubwiye yuko nzogusohokana muri no minsi wabonye ko nagusohokanye ndabibona n'umuntu aha nariko ndaguha pole yayijya ejo mukuri kw'Imana uragize neza kweta ari naye nkumbuye agafanta rahira kuri kw'Imana waruga kumbuye kuruta jewe abantu bo bashingana ntitunywa ifanta tunywa kanu nkaka amikini nacho raza amafaranga hano yakuye nibyo nagomba ndakubaza wakuye amahera he ejo mu gihe rudeni tagwaraje rurata kwaboreza shisenga rugureza amazi we rube bera ino arakina nabasa bose rugomba kugwa hasi kize gutya ndarufata kucarwagwa bera ino ndagukunda naje nca ndarusupa nacho nkuramwe inoti ya bibiri cyamugatereka nzenga cyamugati mo munsi ntegerezwa gusohokana kanyana wanje kanyana ndagukunda mwiza wanje nanje ndagukunda cyane usanze bizi ibyo cyane kweli kanyana we twanyoye cyane sivyo bakuzane brochette canke ragu canke sosisi canke umureti ndumusingyarago kubera njo sinafunguye ushaka ragu ngyarago kugira mpage okay mugabo jewe jewe njya brochette veterinary vete zana brochette ucuzana na ragu bya bindi vyiwacu tora dukunda zana brochette hamwe na ragu sheri si ragu shaka ni ragu kanyana ugombuje kanyana ndana baragu ragu ni brochette ni sawa wote sawa brochette mama I love it ndayikunda cyane iyi ragu y'abantu bakundana wabibonye okay nyumviriza numve yuko ragu yawe ujyoshe kuruta brochette yanjye yo ngaho cyituma numva nyene umvijije kandi si byiza okay but tora basi sivyo kanyana wageze kuri nacu shira mu kanya kanya sawa okay jyanyuma okay nushavura sivyo kanyana wowe uri igice cya brochette aha iya bari brochette wasanga umususu wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu niba dushiye kuwa kabiri shira nkunda mu byukuri kandi wavuze kutara warayinza wa gatatu shiriyo yatora ijyawe gusa ijyawe aya masaha kukoreka ingaha bakureka uno iyi minsi ibiri utangiye kwigira umwamikazi ucugira umwamikazi muri ako gacimbiri kose rero yabicika ijuju rero ego uracari ikijuju utembera n'umwana mu mutwe nyumviriza rye ndatashe ndaguhaye umunota umwe ninagutanga mama yangu niwinjira kandi urazi ngene je nimereye